กระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทย ที่มีความทันสมัย เชื่อถือได้ สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากล พระบารมีปกเกล้าเพื่อปวงชนชาวไทย จากพระราชกรณียกิจนานับประการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ ทรงทุ่มเทพระวรกาย ทรงงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย เพื่อประโยชน์สุขของพสกนิกร จากโครงการหลวงสู่การพัฒนาแหล่งน้ำ ส่งเสริมการศึกษาและด้านสาธารณสุขที่มุ่งเน้นการพึ่งพาตนเอง และการพัฒนาอย่างยั่งยืน ทุกย่างพระบาทคือการทรงงาน ทุกพระราชดำริคือพลังแห่งการพัฒนา เพราะประชาชนคือหัวใจของแผ่นดิน ร่วมเสริมสร้างความรักในสถาบันหลักของชาติ โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ คุณผู้ฟังคะ ทุกวันนี้มิจฉาชีพมาในรูปแบบใหม่ๆ มากมาย ที่เราอาจคาดไม่ถึง ผมเนี่ยก็เคยโดนมิจฉาชีพโทรมาบอกว่าเป็นเพื่อนสนิท แล้วขอยืมเงิน โชคดีนะ ที่เพื่อนคนนั้นอยู่ด้วยกันกับผม ผมเลยรอด หนูก็เพิ่งโดน โทรมาบอกว่าเป็นตำรวจ บอกว่าหนูมีคดีเกี่ยวข้องกับยาเสพติด แล้วก็ต้องโอนเงินไปเพื่อเคลียร์คดี โชคดีที่ตั้งสติแล้วก็ตรวจสอบก่อน ไม่อย่างนั้นเงินเก็บหนูคงหายหมดแน่ๆ เลย หากมีคนอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ หรือให้โอนเงิน อย่ารีบเชื่อ ต้องตรวจสอบข้อมูลกับหน่วยงานโดยตรง ห้ามโอนเงิน หรือให้ข้อมูลส่วนตัวเด็ดขาด และอย่าลืมนะคะว่า ถ้าหากพบข้อความหรือโทรศัพท์แปลกๆ ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ที่สายด่วน 191 หรือ 1599 เพื่อช่วยกันป้องกัน และหยุดยั้งมิจฉาชีพค่ะ ร่วมด้วยช่วยกัน เฝ้าระวังภัย รู้ทันมิจฉาชีพ เพื่อความปลอดภัยของทุกคน ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ จากไหนครับ คุณคือผู้โชคดีที่ได้รับเงินสด 1 ล้านบาท แต่ต้องโอนค่าธรรมเนียมมาก่อน 5,000 บาทนะคะ หลังจากนั้นทางเราจะทำการโอนเงินกลับไปให้ค่ะ จริงเหรอครับ จริงเหรอครับ งั้นเดี๋ยวผมโอนค่าธรรมเนียมไปให้นะครับ ขอเลขบัญชีด้วยครับ ได้ค่ะ คุณโชคดีมากนะคะ รีบโอนค่าธรรมเนียมมาก่อนได้เลยค่ะ หยุดก่อน นายจะเชื่อจริงๆ เหรอ นี่มันหลอกกันชัดๆ เลย ฮะ จริงเหรอ หลอกยังไงอะ นั่นสิเธอ ลองคิดดูสิว่าเราจะได้รับเงินล้านจากอะไรล่ะ ในเมื่อไม่ได้ไปเสี่ยงโชค หรือลุ้นรางวัลอะไรเลย จำไว้ ไม่มีใครให้เงินเราฟรีๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวหรอกนะ แถมยังให้โอนค่าธรรมเนียมไปให้ก่อนอีก คุณคะ เราไม่ได้โกงนะคะ โอนมาก่อน เดี๋ยวพิสูจน์ได้ค่ะ ไม่เอาละ ไม่เอาละ ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ ไม่โอน ไม่โอน ไม่คุยด้วยละ กลโกงมีทุกที่ จำให้ขึ้นใจ อย่าเชื่อ อย่าคุย อย่าโลภ อย่าโอน ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ ฝนตกหนัก น้ำท่วม ภัยธรรมชาติที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อความปลอดภัยของทุกคนในครอบครัวได้ ก่อนน้ำมา เตรียมตัวให้พร้อม เก็บของสำคัญขึ้นที่สูง เช่น เอกสารสำคัญ เงินสด และสิ่งของจำเป็นอื่นๆ และถ้าหากบ้านอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ให้ติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิด เตรียมไฟฉาย แบตเตอรี่สำรอง วิทยุสื่อสาร และยาสามัญประจำบ้านไว้ให้พร้อม และอย่าลืมตรวจสอบเส้นทางอพยพที่ใกล้ที่สุดด้วย ขณะเกิดน้ำท่วม อย่าเดินฝ่าน้ำที่ไหลแรง หลีกเลี่ยงการสัมผัสกระแสไฟฟ้า และหากต้องอพยพ ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด เมื่อภัยผ่านพ้น ตรวจสอบความเสียหายของบ้าน และทำความสะอาดเพื่อป้องกันโรคที่มากับน้ำท่วม เตรียมตัวให้พร้อมก่อนภัยมาถึง เราจึงจะปลอดภัย ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ ມັນໜັກຂະໜາດນັ້ນເລີຍກະພໍລະ. ຜ່ໍລອງຜ່ໍລອງ ປະເຈື່ອ ຫຼັງຫຼັນແລ້ວປະດີມາອົດມາໂອຍນະເຈ້. ລອງຈາມພຸ້ນລະມາ ມາ ໜັກແທ້ພໍລະ. ແນະ ເຮົາລະບໍ່ຮູ້ຕົວ ຮູ້ຕົວພອງກະ. ເຈ້ ຢ່າໄປລືມເນີ ວັນຈັນເພິ່ນໃຫ້ໄປຕວດສຸຂະພາບ ງົດເຂົ້າງົດນ້ຳຫຼັງ 2 ທຸ່ມເນີ. ໂອ້ ເກືອບລືມເໝືອນກັນນະ. ກະດີເໝືອນກັນນະ ຫູນີ້ຮູ້ສຶກປວດຫຼັງປວດໄຫຼ່ ຈະໃຫ້ໝໍເພິ່ນຈັບເສັ້ນສັກກຳ. ເອ ວ່າແຕ່ວ່າແກ້ວມັນຈະໄປກໍຫາ? ນ້ອງເຂມັນໄປລະ ປີທີ່ແລ້ວອິດໆອອດໆ ຖ້າປີນີ້ບໍ່ໄປຈະດ່າສັກກຳເລາະ ດຽວເປັນນັ້ນເປັນນີ້ ກິນເຂົ້າກໍບໍ່ຄ່ອຍຕົງເວລາ ໃຫ້ໝໍສັ່ງຖ້າຈະເຈື່ອພ້ອງ. ເອົ້າ ແລ້ວກະວັນນີ້ມັນໄປໃຫນນີ້ບາດດຽວນີ້? ພຸ້ນນະ ນ້ອງໃຫ້ມັນໄປຫ້ອງເຈົ້າໝູ່ມາຍົກຂອງພຸ້ນນະ ພຸ້ນນະ ປາ กันมาปุ้นละ ไป ไป หลีก หลีก หื้อหมู่ตี้เปิ้นแข็งแรงจัดก๋าน คนเฒ่าคนเถิบอย่างเจ้นี่ หลีก หลีก หนี หนี ไป มันหมาแล้วกันเนี่ย กายพร้อมใจพร้อมเพื่อสุขภาพที่ดี ปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ค่ะ Ntawm nuav, xov tooj cua xaa suab huv teb chaws Thaib ntawm lub xeev Tseeb Maim. Lub sij hawm has lug Moob, ib nub peb has ob zag, yaav xawb ntxuv peb has thaum sij hawm 5 teev txug 6 teev, yaav tsaus ntuj peb has thaum sij hawm 17 teev txug 18 teev. Tshaab tawm ntawm saab AM 1476 kilohertz. Ntawm nuav moog yog peb lug Moob, xuav dlawg soj qaab noog tau. Txawm hais tias yuav muaj mob mab rees los Xov Pos Xov Tsho kuj tseem lav nqe kho mob. Tsuas yog tuaj kuaj mob raws li kws tshuaj hais nyob hauv xi thib npam thoo, ces cia li muaj cai txais. Kev mob yam li pha tas khe mis npam npam ho moos, siv rees xiv los kho, thiab lwm yam raws li kws tshuaj tuav xam tswv yim thiab txiav txim siab nrog tus neeg muaj mob ntawd. Nug ntxiv tau ntawm Xov Pos Xov Tsho, npawb xov tooj yog 1330, Xov Pos Xov Tsho khem Tseeb Maim yog 053 285 355. Dua no lawm tseem muaj npawb xov tooj rau cov thum luam yeeb yog 1600, thiab cov muaj mob hlwb hau yog 1323. Leej twg xaav nqeeg qhos xas nas txua ntawm xov tooj cua xaa suab huv teb chaws Thaib ntawm lub xeev Tseeb Maim, kws yog qhov chaw muab kev paub nrug kev chiv faab, nov nrov tau zoo heev, xeev yas moog tau dleb thoob plawg huv lub xeev Tseeb Maim. Yog leej twg xaav nqeeg no los noog tuaj tau txua ntawm xov tooj cua xaa suab huv teb chaws Thaib ntawm lub xeev Tseeb Maim, txua ntawm tus npawb xov tooj 053 276 068 lossis 092 246 8579. Nyob rau lub qab lawv moog ntuj nuav tsuas yog leej nam ib leeg txhaj le mus tsav peev xwm muab nwg ib txuj sab es tshuab nwg ib feem tso muab nwg tus ib feem ntshab cov lug ntxib pib lub plawv kuv nwg nto hab nwg dlha ib leeg nam tes nim twb no tsis tau tus hau tsis nqhis nrog lus laj caj los leej nam nim zoo sab tuaj yus ywg ua sab ntuj quaj nti u vim pib yog leej nam le tso le ntshab tag mus ua cas nyob rau lub qab lawv moog ntuj nuav tsuas yog leej nam ib leeg txhaj le mus tsav peev xwm tshuab nwg ib txuj lawm hlab pab muab nwg ib feem tso tshuab nwg tus ib feem ntshab cov lug ntxib pib le nqa txuj pib le txhab ib leeg nam lub caag lub zug nim ntau tag nrog lub nam tus ntawm laj tsis no los tshaib no los ntuaj u qub es tus ntawm qab los leej nam ua sab lawv ntuj quaj nti u vim pib yog leej nam le tso lawv le ntshab mus. Pib leej nam Caag leej nab tes nim muaj pib yug tau coob coob txawb pawg qub yawg le tes qaab es leej nab nim ntshai tsam pib tsis tau noj lug tau nab tes leej nab twb moog khwb ncig tos lug nqhis hab es leej nab dlub dlej dlub fwm tes nim twb le ua ntswg qub nrov ntau paab lug moog tus lug txaus ab es pib txhaj le lug qub yug lug tab nkaus tab ntsau es nim twb muaj cuaj mus yim tus ntsug lug kaab hos caag leej nab tes nim muaj pib yug tau coob coob txawb ua tseem npom es leej nab twb ntshai tsam pib tsis tau nab lug tau noj tes leej nab le moog khwb nqhis hab lug ncig tos es leej nab lub dlej lub fwm tes nim twb nkws ntau paab lug lug ntxaus ntsos es pib txhaj le lug qub yug lug tab nkaus tab ntsau mus cuaj mus yim ntsug lug cov mus ha. Pib leej nab caag nim yuav yog xyoo nuav es leej nab lub dlaag lub zug nim ntau taag moog kev qais quas nkij los leej nab txuj kev hlub kev tshua tseem nyob tsuas ntseeg khov kho le tug dlua tshaaj ntuj ci es leej nab tseem na. Nub nyob zuj pib tes tub puag pib tes kib ua caag leej nab khwb npaum lus twg los tseem ua lub ntsis lawm. Lub muag nuav luag tuaj quas ntxhi nyob rua lub qaab lawm moog ntuj nuav tsuas yog leej nab ib leeg txuj kev hlub txhaj le dlawb quas paug tug txaj ntsha txaj ntsig tsis muaj suab ua nug lug ua nqe tsis muaj ua lub vum mas zoo lub vum lug lug khi ua caag nim yog xyoo nuav tes leej nab lub dlaag lub zug nim ntau taag nim yuav moog kev tsis lawm ncaam kib los leej nab txuj kev hlub kev tshua tseem nyob tsuas ntseeg khov kho le tug dlua tshaaj lawm moog ntuj tes leej nab tseem na nub nyob zuj tes tub tuaj tsuag ntawm paab puag tes ntxhais tuaj tsuag ntawm tes es leej nab khwb npaum lus twg los leej nab yeej tsis tshib tus hab tsis nthe ua caag nyob rua lub qaab lawm moog ntuj nuav tsuas yog leej nab ib leeg txuj kev hlub tug txaj ntsha txaj ntsig txhaj dlawb quas paug tsis muaj suab ua nug lug ua nqe yog pib leej nab caag nim yuav yog nub nuav txug quas ncuag nab nub es pib nim tsis muaj tsab tsis cov lug ua khoom plig tes pib le thov lub ntuj pab moog tus lug tib pob kuv leej nab tsis txhob mus mob lawm moog mus nkeeg es nyob luag tus quas ntxhi nyob tsuas le zib kho le tsuas ua lub kaus toom kaus hlob nuav tsoom tes tub tes ntxhais tes tub lawm moog tes kib taag na txhaj lawm ib txhis nawb caag nim yog nub nuav txug quas ncuag nab nub es pib nim tsis muaj Dlaab tsi cov lug ua lawm dleb sab teg peb le thov lub ntuj paab lub teb pov kuv leej nam tsi txhob mus mob lawm moog mus. Nkeeg es leej nam nyob tsuj le zib kho le tsuas ua lub kaus toom kaus hlau tsoom tes tub lawm moog tes kib tes ntxhais lawm tes vauv taag nam txhij lug ib txhab tes nim zoo nyob lam xib xaus xib tsuj tes ntxhais hab tes tub es peb ua tsaug rua peb leej nam txuj nyuj kev hlub. Tshuaj muaj yees rhuav zej zog thiab teb chaws. Zej zog nyob tsi muaj plaub muaj ntug, teb chaws nyob kaaj sab lug. Tub ki nyob luag ntxhwb ntxhi, mas tsoom neeg Thaib sawv daws los sib koom tes tiv thaiv tshuaj muaj yees. Kev txhawj txug lug ntawm lub xeev Tseem Maim. Nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa, suav dlawg txhua hnub vas phaub rwb has xas npas dis hnub tim 31 lub 7 hlis ntuj xyoo 2568 hnub nua ncaaj txuas hli xab tsau, tug txaj kws kaav hnub nua yog nyuj. Pig kig ncaaj txuas hli xab xyaa, tug txaj kws kaav pig kig yog txuv, xyoo nuav yog naab xyoo. Ntawm nuav kuv yog Zuag xeem Vaaj, zoo sab rov qaab coj ntu Txuv Toob Ncua has lug Moob ntawm lub xeev Tseem Maim tuaj ntxwb ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg. Mas ua ntej nuav tau tso a li thoj ib zaaj lug txaj has txug nub nam ncu nam, mas kuv muab coj lug tso txua peb suav dlawg tau lug koom kev lom zem noog ua ke txawm le lub caij taag sim nuav kws nkaag txua tshuab thej xab kas kws nub nam lawm os. Muaj cov kwv tij neej tsaa phooj ywg suav dlawg kws mej thov kev lom zem has txug nub nam tuaj ntau ntau le lawm mas kuv kuj muab tso txawm le tshuab thej xab kas txua peb suav dlawg lug koom kev lom zem ua ke taag lawm. Mas ua ntej nuav kuv thov peb cov nam txiv kwv tij neej tsaa phooj ywg suav dlawg kws mej nkaag lug saib hab lug noog nyob txua ntawm page Facebook mas thov mej suav dlawg paab cuam nas kod like kod share ib leeg ib share pub txua page สวท เชียงใหม่ AM 1476 kilohertz mas ua tsaug ntau txua mej txhua txhua leej txhua tug kws lug paab cuam txhawb nqaa ntu Txuv Toob Ncua has lug Moob ntawm lub xeev Tseem Maim. Vaam hab ca sab has tas taag kis nuav mej suav dlawg yuav nrug kuv nyob ua phooj ywg ua ke thaum 3 moog txug txua thaum xaus. Mas txua ntxwb nuav kuv yuav muab cov xuv xwm coj lug thaam txua peb suav dlawg tau paub mas txaab xuv xwm thawj ntej kws yuav coj lug thaam txua peb suav dlawg tau paub yog ib txaab xuv xwm kws nyob txua ntawm cov num tswv สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย tawm tuaj tshaab tawm txua peb cov nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg tau paub has tas tsw pub os, tsw pub kuas muaj kev kws yaa cov drone txhua txhua hom hlo le nuav hov thoob plawg huv teb chaws Thaib, tsw pub kuas yug yuav swv cov drone yaa moog txua saum ntuj kws yuav tsw has koj ntau duab lauj lossis koj thaim video los puab tsi pub, cov num tswv puab tsi pub mas txawm le zaaj nuav nuav ces kuj tau muaj cov num tswv kws nyob rua สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย kuj tau tawm tuaj tshaab tawm le nuav os has tas raws le kws peb suav dlawg yeej paub has tas muaj kev tswv tag tug teb chaws kub ntxhuv nyob rua ntawm บริเวณ tsiam teb Thaib hab Kas Npus Xas mas kuj ua rua nwg muaj peev xwm kws has tas muaj teeb meem tau rua ntawm kev ua hauj lwm ntawm cov num tswv เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง txhua txhua qhov chaw kws nyob rua huv teb chaws Thaib nuav, nwg yuav ua rua muaj teeb meem rua ntawm kev tsuaj ntseeg kws nyob rua teb chaws Thaib mas vim le ntawd nuav ces cov num tswv puab has tas tsi pub kuam yaa cov drone rua saum ib ntaag ntuj mas txawm has tas mej ntaus dluab lossis mej thaim video mej tej laj tej teb ub nuav los nuav mas tsi pub kuam yaa drone vim yog has tas kuj muaj teeb meem kev kub ntxhuv nuav ces cov num tswv puab kuj txhawj has tas tsaam ho yuav muaj cov tub rog cov num tswv kws nyob rua ntawm teb chaws Kas Npus Xas puab ho yuav swv tej drone nuav coj lug สอดแนม lossis tuaj soj taug saib has tas teb chaws Thaib zoo le caag lawm, muaj dlaab tsi xwm txheej dlaab tsi le caag mas nwg yog kev ruaj ntseeg kws nyob rua ntawm teb chaws Thaib nuav mas vim le ntawd nuav ces cov num tswv puab txwv hlo tsi pub kuam yaa nuav mas yog has tas leej twg kws tsi noog lug es mej tseem swv cov drone yaa hab nuav ces yuav raug lub tswm kws has tas kaw tsi dlhau le ib xyoos hab nplua tsi dlhau le ntawm 4 vaam npam. Tej thaum yog muaj kev puam tsuaj ntau puab yuav nteg hab puab yuav coj moog nteg kaw hab nplua twb swm taag nrho mas vim le ntawd nuav ces thov kev koom tes ntawm peb cov nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg hab os, txwj hlo nub tim 30 lossis nag mo lub 7 hli ntuj moog txug ncua nub tim 10 txwb lub 8 hli ntuj xyoo 1568 kws tom ntej nuav xwb os, lub hli tom ntej nuav xwb mas thov kev koom tes ntawm suav dlawg os. Huas yog has tas peb cov nam txiv kwv tij neej tsaa mej leej twg kws has tas pum muaj cov drone kws nwg yaa ib ntaag ntuj nuav ces muaj peev xwm has moog tau rua cov num tswv puab kuas puab tshuaj ntsuas qhov tseeb has tas yog cov le caag xwb, puas yog muaj kev kws สอดแนม lossis tuaj soj taug saib le ntawd mas kuj has moog tau rua cov num tswv puab kws nyob rua กองพัฒนามาตรฐานและเทคโนโลยีระบบอากาศยานซึ่งไม่มีนักบิน nuav, has moog tau rua tug npawb xuv tooj kws yog 026888801 hab ib qhov chaw hab has moog tau rua ntawm ศูนย์ต่อต้านอากาศยาน kws nyob rua ntawm กองบัญชาการตำรวจนครบาล tau rua tug npawb xuv tooj yog 021267846 hab tom qaab kawg nuav ces kuj muaj peev xwm kom has moog tau rua cov num tswv tub ceev xwm kws nyob txawv le qhov chaw kws mej nyob tau os. Cov tub rog los tau hab lossis cov num tswv kws saib xyuas kev ruaj ntseeg kws nyob rua qhov chaw kws mej nyob mas muaj peev xwm kom has moog tau os. Es cov num tswv puab txhad le tshuaj ntsuas saib has tas lub drone kws nwg yaa ib ntaag ntuj ntawd nwg yog leej twg le, le caag, puas muaj teeb meem txuaj kev ruaj ntseeg le caag os. Mas kuj thov kev koom tes ntawm suav dlawg hab es kuj ho muab coj lug thaam rua peb suav dlawg tau paub le nuav. Es txuas ntxiv nuav nuav ces kuv ho yuav lug tso ib zaab kev lom zem rua peb suav dlawg lug koom kev lom zem ua ke es ib plag nuav ces kuv maam le rov qaab lug muab lwm yaam coj lug thaam rua peb suav dlawg tau paub. Kuv yuav lug tso ib zaab suab paaj xeev has txug ncu nam txwv mas zaaj nuav nuav ces kuv yuav muab tso rua ib leeg kws tau thov tuaj os. Ib leeg kws tau thov tuaj nuav ces yog ib leeg phooj ywg kws sau ntaub ntawv swv lub npe has tas คงหลงทาง ท้าวสกุลกิจ mas koj kuj has tas thov kev lom zem has txug nub nam os, ncu ncu nam kawg nkaus no mas kuv npaab tau Tsab Mim xeem Xyooj ib zaaj suab paaj xeev kws muaj lub npe has tas kuv nam kuv txwv kuv ua meb tsaug mas kuv kuj ho muab zaaj nuav tso ua koj tug os hab tso ua kev lom zem rua peb suav dlawg tau lug koom kev lom zem noog ua ke es tshwj xeeb fi phij xes rua cov kws ua nam ua txwv txhua txhua leej txhua tug tau lug nrug koom kev lom zem noog ua ke. tias kuv yuav noj qab los noj tsuag, yuav nplua nuj los txom nyem, los yuav tsis tso neb tseg. Kuv zoo lub siab muaj neb yog tus txhawb zog, kuv thiaj li nyob luag ntxhi rau hauv lub ntiaj teb no. Txuas ntxiv nuav kuv yuav rov qaab lug muab ib txaab xuv xwm coj lug thaam txuas peb suav dlawg tau paub. Txaab xuv xwm txuas ntxiv kws kuv yuav coj lug thaam nuav ces yog ib txaab xuv xwm kws nyob txuas ntawm cov nus txwv kws saib xyuas kev noj qeeb haus huv, kev mob kev nkeeg, yog cov nus txwv kws tshuaj tau tawm tuaj nthuav tawm hab tshaaj tawm has tas muaj ib tug tshuaj, ib tug tshuaj kws yog tshuaj ya kab puam mas yog has tas leej twg muaj nyob txuas huv tsev nuav ces txhob noj, muab pov tseg tau lawm nuav os. Mas peb ho lug saib has tas tug tshuaj ya kab puam ntawd nwg muaj lub npe hu le caag os. Mas txawm le zaab nuav nuav ces muaj ib tug nus txwv kws tshuaj kws nwg siv lub npe has tas Mov Npeeb, nwg yog tug nus txwv kws tshuaj kws muaj suab npe nrov nyob txuas ntawm lub tsev tshuaj โรงพยาบาล Masterpiece. Mas tug kws tshuaj nuav nwg tawm tuaj nthuav tawm txuas nwg le Facebook los nwg le kws nyob txuas ntawm nwg tug kheej mas nwg tawm tuaj nthuav tawm has tas leej twg kws muaj cov tshuaj ya kab puam kws muaj lub npe hu has tas Night Misulite nuav mas yuav tsum txhob noj lawm nuav, muab pov tseg tau vim yog has tas txawm le kws cov nus txwv กระทรวงสาธารณสุข สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา lossis อย puab tau muab tug tshuaj nuav tshu tawm ntawm kev kws has tas yuav coj lug kub mob kub nkeeg txuas cov tuab neeg noj lawm nuav. Cov tshuaj nuav no ces tsi pub txuas tuab neeg noj vim yog has tas txawm le kev tshuaj ntsuam ntswb has tas tug tshuaj nuav yog noj moog no ces nwg yuav moog ua txuas lub sab muaj teeb meem tau lossis lus Thaib puab hu has tas เป็นพิษต่อตับ mas nwg yuav ua txuas peb lub sab muaj teeb meem tau nuav. Mas vim le ntawd no ces yuav tau tshuaj ntsuam, yuav tau tshuaj ntsuam has tas ntawm mej vaaj mej tsev cov tshuaj ya kab puam puas muaj, tug kws muaj lub npe hu has tas Night Misulite mas saib tuab zoo, yog has tas muaj no ces txhob noj lawm hov, muab pov tseg tau vim yog koj noj moog no ces yog nwg moog ua txuas yug lub sab muaj teeb meem no ces cov nus txwv puab has tas yog รุนแรง mas muaj peev xwm puas txuj xa tau nuav hov. Ntawm cov tuab neeg kws has tas noj cov tshuaj nuav es moog ua txuas lub sab muaj teeb meem kws yog muaj พิษต่อ yug lub ตับ lossis yug lub sab lawm no ces ib leeg ntawm peb leeg nuav nwg muaj peev xwm kws yuav tsum tau ปลูกถ่าย yug lub sab dlua txhab lossis yuav ua txuas รุนแรง es puas txuj xa tau. Mas txawm has tas swv tshuaj moog dlhau lub sij hawm yog 15 nub lawm los kuj muaj peev xwm tseem yuav ua txuas yug lub sab muaj teeb meem tau nuav. Mas vim le ntawd no ces peb yuav tau tshuaj ntsuam saib huv yug vaaj yug tsev has tas cov tshuaj ya kab puam kws peb muaj nyob huv tsev ne nwg puas yog tug tshuaj nuav, yog has tas yog tej paracetamol ทั่วไป xwb no ces tau os. Txhua yam kev puam ces yog has tas paracetamol no ces yog tus kws has tas nws pom phais txhaj plhawv lawm, uas yog has tas tus kws kuv coj lug thaam kws yog Nimesulide no ces yuav tau ceev faaj muab pov tseg lawm, vim yog has tas tuab neeg tsis noj no, cov nom tswv puab has tas yuav muaj teeb meem txuas tuab neeg, mas vim li ntawd puab twb muab lub npe txhu tawm ntawm kev kws has tas กระทรวงสาธารณสุข lawm ntawm OYO lawm, mas vim li ntawd no ces tawm tuaj tshaab tawm txuas peb cov nam txiv kwv tij neeb tsaa suav dlawg tau paub li nuav es peb ho xav kem saib cov tshuaj ya kev puam kws nyob txuas ntawm cov tshuaj kws ya kev puam luab qhaij kws nyob txuas ntawm peb vaaj peb tsev has tas puas yog tug nuav os, mas kuv ho muab coj lug thaam li nuav txuas peb suav dlawg tau paub li nuav. Es txuas ntxiv nuav no ces kuv ho yuav muab fuab cua dleb neeg kws nyob txuas phaab qaum teb huv teb chaws Thaib nub nuav coj lug thaam txuas peb tau paub txuas ntxiv. Mas nyob txuas cov fuab cua dleb neeg cov nom tswv kws saib xyuas fuab cua dleb neeg kuj nthuav tawm has li nuav has tas muaj neeg nyob txuas 40% ntawm Thaib dlaim aav muaj qee qhov chaw mas neeg tseem lug hlub hab os. Feem ntau no ces neeg yuav lug txuas Lab Paaj, Phlaj, Naj, Taam, Uj Taj Raj Dij, Phij Xas Nuj Loj hab Lub Xeev Phej Tha Bun. Fuab cua txag nub nuav nyob txuas kwv yees li ntawm 23 txug 26 oo xav. Cov fuab cua kub nyob txuas kwv yees li 32 txug 35 oo xav, hab muaj cuam ntxawj li ntawm 10 txug 20 ki lus mev tom xuab moos. Hab kuj has ntxiv li nuav has tas txwj nub nuav moog txug txuas nub tim 5 lub 8 hli ntuj no ces kuj tseem muaj neeg hab os. Neeg kuj tseem nyob kwv yees li ntawm 30 txug 40% ntawm Thaib dlaim aav muaj qee qhov chaw mas nub tim 4 txug nub tim 5 no mas neeg yuav ntau hab yuav lug neeg hlub no os. Mas kuj ho muab fuab cua dleb neeg coj lug thaam li nuav txuas peb suav dlawg tau paub li nuav es mej nyob txuas qhov chaw twg fuab cua zoo li caag xwb, sau ntaub ntawv hab ntaus xuv tooj tuaj thaam peb tau txuas ntawm ntu xuv tooj 9 has lug Moob ntawm lub xeev Tsheej Maim, ntaus tuaj tau txuas tus npawb xuv tooj kws yog 053276007, lossis sau ntaub ntawv tuaj tau txuas tus phem Xov Ua Tho Tsheej Maim AM 1476 ki lus hawv. Es ib plag no ces kuv maam lug saib cov ntaub ntawv kws mej suav dlawg sau tuaj has tas mej nyob txuas qhov chaw twg fuab cua zoo li caag xwb, suav dlawg puas noj qaab nyob zoo li caag mas kuv maam rov qaab lug teb ntaub ntawv os. Huas yog mej leej twg kws has tas xaav thov kev lom zem no los kuj thov tuaj tau es kuv muab sau tseg cia ces kuv maam maam tso txawm li ลำดับคิว kws mej suav dlawg thov tuaj os. Leej twg kws mej thov tuaj kuv tseem tsi tau tso no los ho ua sab ntev ntev hab. Mas txuas ntxiv nuav no ces ua ntej kws yuav rov qaab lug tso kev lom zem kuv muab ib txaab xuv moo tuag coj lug xaa txuas peb cov nam txiv kwv tij neeb tsaa suav dlawg tau paub. Mas txaab xuv nuav tshwj xeeb yog cov kwv tij xeem Moob Thoj, tug kws xaa txaab xuv nuav yog Tswj Zeej xeem Thoj nyob txuas lub zog Npaaj Paas Kiab, tam npoos Mej Xwm, a nphws Mej Tseem ntawm lub xeev Tsheej Maim yog tug kws xaa txaab xuv nuav. Tug kws taag sim neej yog nwg tug quas puj hu has tas Ntxheb Puj Tswj Zeej xeem Thoj, muaj noob nyoog kwv yees li ntawm 50 xyoo, tau taag sim neej lawm txuas thaum nag mo nub tim 30 lub 7 hli ntuj nuav. Mas cov kwv tij cov tub ki puab has tas yuav ua qhua txwg txuas nub tim 2 lub 8 hli ntuj, yuav coj moog foob kaab lossis coj moog zais txuas nub tim 3 lub 8 hli ntuj. Mas thov muab txaab xuv nuav xaa txuas ib tsoom nam txiv kwv tij neeb tsaa suav dlawg txawm li nuav xaa txuas cov kwv tij xeem Moob Thoj taag nrho, tsi tuav leej twg npe os, nyob txuas txhua txhua lub zog, txhua txhua lub xeev thoob plawg huv teb chaws Thaib, hab txuas ntxiv xaa txuas cov neej tsaa xeem Moob Vaaj taag nrho, tsi tuav leej twg npe os, hab txuas ntxiv xaa txuas cov muam vauv hlub muam vauv yau taag nrho, tsi tuav leej twg npe, xaa txuas cov ntxhais vauv hlub ntxhais vauv yau taag nrho, tsi tuav leej twg npe, hab xaa txuas tug cuag, tug yawm cuag kws hu has tas Txaj Pov xeem Xyooj kws nyob txuas lub zog Moj Ngob ntawm lub xeev Tsheej Maim, has txuas koj has tas kuas koj tuaj ua xauv pem txwv dlaab nuav, hab txuas ntxiv xaa txuas cov ib tsoom nam txiv kwv tij neeb tsaa phooj ywg taag nrho, tsi has xeem Moob dlaab qhov twg os, kws mej tau paub txug cov kwv tij xeem Thoj kws nyob txuas lub zog Npaaj Paas Kiab, tam npoos Mej Xwm, a nphws Mej Tseem ntawm lub xeev Tsheej Maim lossis paub txug Txwj Zeej xeem Thoj lossis nws tus quas puj kws taag sim neej os, ntxhe Puj Txwj Zeej xeem Thoj nuav ces xuav dlawg tuaj nrug paab saib paab hlub tau mas sov cuab puab muaj kev ntxhuv sab lawm mas tej thaum puab kuj ho yuav xaa txwv txhua txua mej txhua txhua leej txhua tug mas txhob xaa li caag os es Txwv Toob Cua ua ib lub suab xaa thoob plawg txua peb cov nam txwv kwv tij neej tsaa, vim yog has tas sov cuab puab muaj kev ntxhuv sab lawm ces tej thaum yuav xaa txwv txhwj txwv txhua txua mej xuav dlawg es yog tau nov lawm ho tuaj nrug paab saib paab hlub mas yuav ua qhua txwg txua nub tim 2 lub 8 hlis ntuj, yuav coj moog foob kaab lossis coj moog zais txua nub tim 3 lub 8 hlis ntuj. Tug xaa txaab xuv nuav yog Txwj Zeej xeem Thoj nyob txua lub zog Npaaj Paa Kiab, tam npoos Mej Xwm, a nphws Mej Tseem ntawm lub xeev Tseeb Maim yog tug kws xaa txaab xuv nuav mas kuv ho muab coj lug xaa le nuav txua peb ib tsoom nam txwv kwv tij neej tsaa xuav dlawg tau paub le nuav es nrug tsev neeg tu sab hab os. Mas txua ntxwv nuav nuav ces kuv yuav rov qaab lug tso ib zaaj kev lom zem txua peb xuav dlawg lug koom kev lom zem ua ke es ib plag nuav ces kuv maam le rov qaab lug saib cov ntaub ntawv kws mej sau tuaj, kuv maam rov qaab lug teb ntaub ntawv txua peb cov nam txwv kwv tij neej tsaa phooj ywg xuav dlawg os. Mas kuv yuav lug tso ib zaaj lug txaj, yog xwb fwb Nruag Hawj zaaj lug txaj kws has txug nam txuj kev hlub mas yuav muab coj lug tso txua ib tug nam tsev xeem Moob Yaaj nyob txua Kam Phees Phet mas koj has tas muab zaaj lug txaj nuav thaum kuv tso lawm nuav ces muab fij moog txua tug nam tais laug laug kws nyob txua lub zog Mem Pov ntawm lub xeev Tseeb Hais tau nrug koj noog nuav ces kuv muab zaaj nuav tso ua koj tug fij txua koj tug nam tais laug laug kws nyob txua Mem Pov tau nrug koj noog hab peb xuav dlawg tau nrug koj noog tshwj xeeb yog cov kws ua nam os mas ntu nuav yog thej xab kas has txug nub nam nuav ces yuav tso tej kev lom zem fij phij xes txua cov kws ua nam txhua tug phij xes hlo hov es kuv ho muab tso txua peb tau noog. Xeem xub dlawg tsaus zes los teb chaws, peb ua neej nyob es txuj kev thaam yeej kev tau zoo ces tsuas yog thaum kws peb noj le nam lub mi pw ntxuj teb quj khov leej nam lub xub dlai peb nam ces txhaj le yog peb tus phooj ywg tag txuj kev thaam yeej kev tau zoo ces yog thaum kws noj le nam lub mi leej nam txhais nce npaab rau peb ncoo peb nam txhaj le yog peb lam tej tuab neeg nuav tus phooj ywg zoo leej nam lub plaab yog peb lub chaw peb tsheej es noj nam mi npus sab quj ntuav le lub taab neeg hu leej nam lub plaab yog peb lub chaw caj sab noj nam mi npus sab quj ntuav le lub taab neeg tag na leej nam tub leej nam tub ces leej hlub yuav noj los leej yau has tsev yuav npau leej nam ua sab lawm ntus los quav ntej tib kuj dlhau peb Moob leej muab ua lug pas lug nruab has tas nyuj kub ces tub tsis nyaab nyuj hau leej nam txuj kev tu tu ces leej yau yuav noj los leej hlub has tsev yuav txob nws leej nam ua sab lawm ntus los quav ntej tib tsis pub kuj paub es peb Moob leej muab ua lug pas lug nruab has tas nyuj twm ces nplawm nyuj tsis mob caag leej nam tub ab lawm tuaj moog tub kwv es leej hlub qus yug nrug tab txug los twb ua tsis tau pib tsawv pluag qab rua leej na no. Es lub nplaj teb nuav txuj kev laug muab leej na quaj qus zog, leej na twb zoo puag taag le kws nkaus nub qais quav nraug yuav ntxeev tos. Ho leej na tub ab tug tub khwb es os, leej lub qus yug nrug tab txug los twb yuav tsis tau pib tsawv dlaim zoo rua leej na naag. Es lub nplaj teb nuav txuj kev laug muab leej na quaj qus zog, es leej na twb zoo puag taag le kws nkaus nub qais quav nraug yuav ntxeev hab nawb. Has txug leej na txuj kev hlub ces leej na twb laug lawm zus zus los leej na tseem nkaag nug nuag rua txuj kev khwb es tej tub tej ntxhais tsaav laag muab saib leej na has tsis tau leej na ib lub ces tug txaj txeeg kuj muaj paub tuaj lawm yus los quav ywg os. Leej na laug zuj zus leej na nkaag lawm nug nuag rua txuj kev ab, tej tub tej ntxhais tsaav laag muab saib leej na has tsis tau leej na ib lub los tug txaj txeeg kuj muaj paub tuaj yus ywg tuaj rua nruab sab os leej na. Caag has txug leej na txuj kev hlub ces lug dlua lub zeb txeeg es nyaab dlua lub zeb txig os, kom tub kom ntxhais ces yuav paub tsis tau leej na tug txaj ntsig kuj yuav khaws leej na txuj kev hlub kev zoo cab rua nruab sab taag na ib txhab ib txhis hu. Leej na txuj kev hlub ces lug dlua lub zeb txig nyaab dlua lub zeb txeeg es tej tub tej ntxhais ces yuav paub tsis tau os, kuj yuav khaws na txuj kev hlub rua kom khaub ntxhais me nruab sab taag na ib tag neeg nim na. Tej tub tej ntxhais ces paub tsis tau leej na tug txaj ntsig kuj yuav khaws leej na txuj kev hlub kev zoo le kws khaws sawv nyam sawv kub cab nruab sab taag na ib txhab es has rua leej na cab le sov kuj muaj tuaj li zog es tsis txhob lug leej na lub kuj muaj ab os, cab Vaaj Tswv huab tais ntug le ua tug kws yuav paub leej na tej koob moob rua saum ntuj kaaj ceeb moog lawm tseg tshab nawb. Ntug nim na kom tub kws lawm kom ntxhais ces yuav paub tsis tau leej na tej txaj ntsig kev hlub kev zoo kuj yuav khaws leej na txuj kev hlub zoo puag taag le kws khaws sawv nyam sawv kub cab nruab plawg has rua leej na sov kuj muaj tuaj li zog es tsis txhob lug leej na lub kuj muaj. txuas dlawb, cab Vaajtswv huab tais ntug. Yog tug kws yuav khaws leej nab tes nqe zug koob moob cab ruaj saub Vaajtswv huab tais ntug. Lub ntuj kaab ceeb moog tsheej chawv ni leej nab. Mas txuas ntxwv nuav kuv yuav rov qaab lug teb ntaub ntawv txuas peb cov nam txiv kwv tij neej tsaa phooj ywg kws mej sau ntaub ntawv hab ntau xu tooj tuaj koom kev lom zem thaam pem ua ke. Mas ua ntej nuav no ces ua tsaug ntau txuas ib tug nam tsev xeem Moob Xyooj nyob txuas lub zog Ntoob Taub ntawm lub xeev Tam kws koj kuj ntaus xu tooj qha tuaj has tas nyob txuas ntawm mej lub zog mas thaum nag mo neeg tsw lug os, ntuj ntxoov ntxoo kawg nkaus li tab sis mas neeg tsw lug ua txuas fuab cua kuj kub kub heev li hab fuab cua tsi zoo hlo li no os. Mas ua tsaug ntau kws koj ho qha tuaj hab koj kuj tseem has tas ua tsaug ntau txuas cov nom tswv tub rog xuab dlawg kws has tas tau sib paab cuam ua lub luag hauj lwm kws tiv thaiv lub teb chaws Thaib nuav tsi pub kuam muaj cov tuab neeg kws nyob txuas Kampuchia kws yuav lug ua phem txuas tuab neeg Thaib los lug txeeb teb chaws, txeeb aav kws nyob txuas ntawm teb chaws Thaib le ntawd mas koj kuj has tas ua tsaug ntau no os, ua tsaug ntau txuas cov nom tswv tub rog puab txhua txhua leej txhua tug es thov kuam cov nom tswv tub rog txhua leej txhua tug nyob txuas teb chaws Thaib txuas muaj yeej xwb no os. Thov Vajtswv foom koob moov rau cov tub rog cov nom tswv Thaib mas ua tsaug ntau ntau txuas koj cov lug os hab koj kuj has tseeb has tuaj has tas A Lis Thoj zaaj lug txaj kws thawj ntej kws kuv tso ntawv kws has txug kev ncu txug nam hab xwb fwb nruag hawj zaaj lug txaj kws kuv nyuam qhuav tso taag ntawd no ces koj has tas muab ua koj ndlag tug hab os mas koj kuj ncu ncu koj nam kawg nkaus li txawm has tas nam txwg nrug mej nyob lawm no los kuj tseem ncu ncu kawg nkaus li no os. Es fij txuas koj cov viv ncaug hab koj cov nyaab cov nug xuab dlawg tau nrug koj noog hab cov viv ncaug kws has tas koom nyob txuas lub teb chaws Thaib nuav lossis nyob txuas lwm teb chaws peb cov viv ncaug xuab dlawg viv ncaug Moob xuab dlawg tau nrug noog ua ke no os mas kuj ua tsaug ntau kws koj kuj ho ntaus xu tooj qha tuaj hab koj kuj tseem txhawb lub dlaag lub zug, xaa lub suab txhawj txug tuaj txug txuas nam hluas Npauj Nyag Eb hab mas ua tsaug ntau txuas koj hab kuj has tseeb muaj ib tug nam tsev xeem Vaaj nyob txuas Huaj Xiauj ntawm lub xeev Tseeb Maim koj kuj ntaus xu tooj tuaj koom kev lom zem thaam pem ua ke mas ua tsaug ntau kws koj paab cuam txhawb nqaa ntu xu tooj cuab has lug Moob ntawm lub xeev Tseeb Maim os hab muaj cov phooj ywg kws sau ntaub ntawv tuaj hab os. Ib plag kuv maam lug saib cov phooj ywg kws sau ntaub ntawv tuaj. Muaj ib tug nam tsev Paaj xeem Yaaj nyob txuas lub zog Npaaj 12 lub xeev Tam koj kuj ntaus xu tooj qha tuaj hab has tas nyob txuas ntawm mej lub zog mas naag lug lug heev le no os, lug tau 10 nub 10 mo lawm lauj tsi tu hlo le mas kuj ua txuas tawm moog qhov twg tsi tau vim yog npluav npluav heev le mas ua tsaug ntau kws ho qha tuaj es peb cov nam txwv kwv tij neej tsaa mej leej twg kws nyob txuas tej qhov chaw kws naag lug lug heev no ces yuav taug kev moog qhov twg los yuav tau suam xwm txuas ntawm kev txav nkoj txav tsheb npluav npluav taug kev moog kev xwb lossis mej yuav txav nkoj txav tsheb kuj yuav tau ceev faab kawg nkaus le os. Es xaa lub suab nuav txhawj txug txuas mej txhua txhua leej txhua tug hab naag lug lug fuab cua hloov pauv tej thaum kuj yuav ua txuas muaj peev xwm tau txais khaub thuas yooj yooj yim mas saib xyuas mej tug kheej tuab zoo os. Huam cov phooj ywg kws sau ntaub ntawv tuaj huv page Facebook mas coob coob kawg nkaus es yog has tas kuv tsi tau teb mej leej twg, tsi pum leej twg qhov ntaub ntawv no los thov txwm txuas mej yog tsi tau teb os es txhob tu sab. Ua tsaug ntau txuas mej cov sticker ntau ntau heev kws xaa tuaj txhawb lub dlaag lub zug. Ua tsaug ntau txuas mej le kev paab cuam nas kod like kod share tuaj hab os, paab cuam txhawb nqaa ntu xu tooj cuab has lug Moob ntawm lub xeev Tseeb Maim. Mas muaj cov phooj ywg kws sau ntaub ntawv tuaj, txawm le kws kuv pum no ces muaj ib leeg phooj ywg koj siv lub npe has tas Ntxhoo Phaaj xeem Hawj koj kuj has tas hnub nuav no ces hnub nuav muaj neeg lug no, muaj neeg lug mas koj kuj xaav thov kev lom zem no ces kuv ho npaab tau ces kuv mam li tso txawm li ลำดับคิว kuv mej suav dlawg thov tuaj os. Hab muaj ib leeg phooj ywg hab swm lub npe has tas Pov Yaaj Tsaab, koj kuj has tas koj nyob txuas teb chaws Nplog no, tau ob peb nub mas ob peb nub taag lug nuav no ces neeg lug hlub hlub heev le hab no, neeg lug hlub heev le txuas ntawm qhov chaw kws mej nyob mas taag kis nuav fuab cua zoo zoo kawg nkaus mas ua tsaug ntau os kws ho qha tuaj txuas peb suav dlawg tau paub hab ib leeg phooj ywg hab รักด้วยใจ koj kuj has tas nyob zoo os, koj nyob txuas lub zog บ้านแม่สา tshab mas neeg tsw lug lawm no, thov kev lom zem tuaj mas kuv muab sau tseg cia ces kuv npaab tau es kuv mam tso txawm li kws mej suav dlawg thov tuaj os. Es ua tsaug ntau kws ho qha tuaj txuas peb suav dlawg tau paub hab mas mej cov sticker ntau ntau kawg nkaus mas zoo sab heev le os. Ib leeg phooj ywg hab ชุติพงษ์ แสงย่าง tej thaum kuv nyeem koj lub npe yuam kev los thov txim hab os. Koj has tas nyob zoo Xawv Ntxuv, koj nyob txuas Loob Xaj, nyob txuas Loob Xaj mas thaum nag hmo no ces neeg tu lawm no os, mas ua tsaug ntau kws ho qha tuaj. Has txug fuab cua dleb neeg lawm ces nyob txuas ntawm xuv toob cua mas nag hmo thaum yaav kws yuav tsaus ntuj ntawd ces kuj tseem lug lug neeg tshauv le hab, tab sis mas taag kis nuav neeg tsw lug lawm fuab cua zoo zoo kawg nkaus le hab no os. Ib leeg phooj ywg hab Vam Koj Hawj, koj kuj thov kev lom zem tuaj has txug Nplooj Xyooj zaaj kuv nam no mas ib plag kuv twb npaaj lawm, kws ob peb leeg thov tuaj mas kuv twb npaaj lawm ib plag kuv muab tso es muab tso ua koj tug hab os. Koj has tas muab fi txuas txhua txhua leej txhua tug kws tau lub npe has tas yog ib leeg nam no os, tau nrug noog es thov kuas nam txuas ntxwb kev noj qaab nyob zoo, khov kho nrug tej me tub me nyuam nyob moog ib txhab ib txhis no os. Mas ua tsaug ntau kws koj kuj ho sau ntaub ntawv tuaj paab cuam txhawb nqaa ntu xuv toob cua es ib plag kuv tso zaaj ntawd Nplooj Xyooj zaaj has tas kuv nam no ces kuv mam muab tso ua koj nplaj tug hab os. Hab ib leeg phooj ywg txuas ntxwv hab Ci Ra Phan, Ci Ra Phan koj has tas nyob zoo os, muab zaaj lug txaj puas taab kws kuv tso, koj has tas muab ua koj nplaj tug fi txuas suav dlawg tau nrug noog mas txuas tshwj xeeb yog cov kws tsis muaj nam ib yaam nkaus koj ua lub neej ntsuag tsis muaj nam es nam nyob saum ntuj lawm ncu ncu nam kawg nkaus le txuas suav dlawg tau nrug noog no es has txuas xaa lub suab nuav has moog txuas leej nam kws nyob txuas saum ntuj has tas puas yuav nov koj tug me nyuam ncu ncu kawg nkaus le no os. Ces kuv kuj ua lub suab nuav lam seev txuas peb suav dlawg tau lug noog xwb os. Mas lub sij hawm sai sai kawg nkaus le, txhua kwv yees le txwb nas this lawm xwb mas tej thaum leej twg kws mej sau ntaub ntawv tuaj es kuv tsis tau teb mej los mej txhob tu sab os, vim yog has tas lub sij hawm yuav taag lawm ces kuv ho yuav rov qaab lug tso ib zaaj suab paaj xeev kws yuav lug tso Nplooj Xyooj zaaj suab paaj xeev has tas kuv nam, kuv yuav muab zaaj nuav coj lug tso txuas suav dlawg tau noog ua ib zaaj tom qaab kawg lawm, vim yog has tas lub sij hawm sai sai kawg nkaus le twb yuav taag lawm os. Ces kuv ho muab zaaj nuav coj lug tso, mej ho ua sab ntev ntev kuv ho npaaj txuas os. Ces kuv npaaj tau lawm, kuv muab zaaj nuav tso txuas peb tau noog ua zaaj tom qaab kawg es ua tsaug ntau txuas mej txhua txhua leej txhua tug kws lug nrug kuv nyob. ค่ะ กระทรวงการคลังคาดการณ์เศรษฐกิจไทยในปี 2568 จะขยายตัวที่ร้อยละ 2.2 ต่อปี อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ สภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ ขอเชิญเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานวันสตรีไทยประจำปี 2568 ภายใต้แนวคิดสตรีไทยพร้อมใจสืบสาน รักษา ต่อยอดพระราชปณิธานอย่างยั่งยืน ในวันที่ 1 สิงหาคมนี้ เวลา 16 นาฬิกา ณ อิมแพค เมืองทองธานี ร่วมเชิดชูเกียรติสตรีไทย พลังสำคัญแห่งการพัฒนาประเทศ ชนรสดนตรีไลฟ์เดือนสิงหาคม พบวงร็อกในตำนาน 40 ปี ดีโอรานโปรเจกต์ แทนความห่วงใย ปรารถนา อย่าหยุดยั้ง พลังร็อก ร่วมดำเนินรายการโดย มาโนช พุตตาน วันศุกร์ที่ 8 สิงหาคม 2568 เวลา 18 นาฬิกา ณ ห้องออดิทอเรียม อาคารศูนย์ปฏิบัติการ ถนนวิภาวดีรังสิต ดินแดง กรุงเทพ ติดต่อเข้าชมฟรีได้ที่เฟซบุ๊กถนนดนตรี เรายังเป็นนักเดินทาง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงน้อมนำหลักธรรมอันประเสริฐ กลั่นกรองเป็นหนังสือคู่มือชีวิต พร้อมภาพวาดฝีพระหัตถ์สี่เล่ม ได้แก่หลักการชาวพุทธ อริยสัจจภาวนา หลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ และแนวทางปฏิบัติธรรมนาวาวัง พระราชทานเป็นธรรมทาน เพื่อทำนุบำรุงส่งเสริมพระพุทธศาสนา และเป็นเครื่องชี้ทางสว่างแห่งปัญญาให้แก่ประชาชน ผู้ที่สนใจสามารถดาวน์โหลดอ่านได้ที่ thammanava.net คนไทยรักสุขภาพฟังทางนี้ ขอเชิญร่วมออกกำลังกายสร้างสังคมสุขภาพดี กับโครงการแสงนมใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 เฉลิมพระเกียรติ ด้วยแนวคิดใหม่ ออกกำลังกายเป็นนิสัยห่างไกลสโตรก No Stop No Stroke สมัครได้แล้ววันนี้ที่ wrb11.thai.run ถึง 31 สิงหาคม 2568 มาร่วมกันทำให้การออกกำลังกายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน แล้วมาเดินวิ่งปั่นพร้อมกันทั่วประเทศ 2 พฤศจิกายนนี้ กระทรวงการคลังคาดการณ์เศรษฐกิจไทยในปี 2568 จะขยายตัวที่ร้อยละ 2.2 มีปัจจัยสนับสนุนจากการผลิตภาคอุตสาหกรรม การส่งออก และการบริโภคภายในประเทศที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง นายพรชัย ศรีวรเวช โฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า เศรษฐกิจไทยในปี 2568 จะขยายตัวที่ร้อยละ 2.2 ต่อปี ปรับเพิ่มจากประมาณการเดือนเมษายน 2568 ที่ร้อยละ 2.1 สอดคล้องกับการประมาณการของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ที่คาดว่าเศรษฐกิจโลกจะขยายตัวที่ร้อยละ 3 โดยมีปัจจัยสนับสนุนจากการผลิตภาคอุตสาหกรรม จะสามารถกลับมาขยายตัวได้ที่ร้อยละ 1.2 ต่อปี จากการฟื้นตัวของการผลิตยานยนต์ และการผลิตชิ้นส่วน และแผ่นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ด้านการส่งออกที่ขยายตัวดี เนื่องจากการเร่งนำเข้าของประเทศคู่ค้าที่สูงกว่าการคาดการณ์ รวมทั้งการบริโภคภายในประเทศขยายตัวอย่างต่อเนื่องติดต่อกัน 9 ไตรมาส อย่างไรก็ตามคาดว่าประเทศไทยจะได้รับข้อตกลงการผ่อนปรนภาษีภายในไตรมาสที่ 3 ปี 2568 ซึ่งอัตราภาษีสหรัฐจะอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับประ